Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Sidang penonton yang dimuliakan Allah, a'azzakumullah. Kali ini saya diminta untuk memperkatakan tentang kewajipan menuntut ilmu. Kita sedia maklum bahawa Islam adalah agama ilmu. Kerana al-ilmu ma qala Allah wa qala Rasul. Kerana ilmu itu apa yang difirmankan oleh Allah dan apa yang disabdakan oleh Rasulullah SAW. Ini dijelaskan sendiri oleh Rasulullah SAW dalam hadis-hadis yang sahih, sehingga Ibn Taymiyah menukil dalam kitabnya Majmu'ul Fatawa, al-ilmu ma qala Allah wa qala Rasul wa qala sahabah. Kalau Islam itu gambar ilmu, yakni kembali kepada Al-Quran dan hadis, maka mempelajari Al-Quran dan hadis, mempelajari ilmu itu wajib, sebagaimana dijelaskan oleh Rasulullah SAW, talabul ilm faridatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu itu wajib atas muslim, dan kemuliaan orang yang menuntut ilmu sudah dijelaskan di dalam hadis-hadis yang sahih. Di antaranya Rasulullah SAW bersabda, man salaka tariqan yabtaghi fihi ilm sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Siapa menuju satu jalan yang tujuannya untuk menuntut ilmu, maka dimudahkan jalannya ke syurga. Dan orang yang menuntut ilmu didatangi oleh para malaikat. Kerana Rasulullah SAW bersabda, wa annal malaika la tada'u ajnihataha ridan li talibul ilm. Wa annal malaika, sunyi malaika, didatangi orang yang menuntut ilmu dan dibukakan sayapnya. Yang sebahagian ulama mengatakan membukakan sayapnya untuk mendoakan orang-orang yang menuntut ilmu kerana reda kepada yang menuntut ilmu. Orang yang mendapat ilmu disanjung oleh Allah, dimuliakan oleh Allah, sehingga diangkat darjatnya. Ini dijelaskan di dalam Al-Quran sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Dalam ayat ini, ayat yang mulia ini, Allah mengatakan Allah mengangkat orang yang beriman, tapi disebut satu darajah. Adapun orang-orang yang diberi ilmu diangkat oleh Allah SWT dengan beberapa darjat yang tinggi, hanya Allah Subhanahu wa taala sahaja yang tahu. Tapi darjat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala diberikan kepada orang yang memahami ilmu dengan mempelajarinya. Sehingga Rasulullah SAW menjelaskan tentang ayat ini, man aradallahu bihi khairan yufaqihu fid din. Siapa yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi orang yang baik, yakni ahli syurga, yufaqihu fid din, diberi kepahaman dalam agama. Dan di dalam hadis yang lain, innamal fiqh bittafaqquh wa innamal ilm bitta'allum. Sesungguhnya kepahaman dalam agama itu dengan dipelajari sebagaimana ilmu dipelajari. Penuntun yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, a'azzakumullah. Islam adalah agama yang paling mulia, dimuliakan kerana orang-orang Islam sepatutnya orang yang berilmu. Allah mengatakan tadi orang yang berilmu itu diangkat oleh Allah. Kerana walillahil izza wa lirasulihi wal mu'minin. Kerana kebesaran itu punya Allah, milik Allah, dan milik Rasul, dan milik orang-orang yang beriman. Orang-orang yang beriman adalah orang-orang yang berilmu. Dan ilmu yang diberikan kepada orang yang beriman dimanfaatkan bukan saja kepada dirinya, tetapi dimanfaatkan kepada orang lain. Kerana apabila kita menuntut ilmu, kata Rasulullah SAW, yang menuntut langsung kepada Rasulullah SAW, فَالْحَاضِرُ يُبَلِّغُ الْغَائِبِ, maka yang hadir wajib menyampaikan kepada yang gaib. Sampaikan daripada aku walaupun satu ayat. Dimaksudkan satu ayat adalah ayat daripada Al-Quran dan hadis yang kita sudah pelajari, kita amalkan dan kita fahamkan. Rasulullah SAW menjelaskan, la ayyahdiyannaka rajulan wahidan khairun min humrun ni'am. Jika anda dapat memberi hidayah kepada satu orang saja, siapa, tidak kira ibu kita ke, bapa kita, datuk kita, nenek kita, atau anak-anak kita, semoga mereka dapat hidayah semua, maka lebih baik daripada unta yang merah. Kiasannya adalah harta dunia. Dan kalau kita ada ilmu, kalau kita sampaikan kepada yang lain, insya-Allah ilmu ini akan jadi amal jariah. Sehingga Rasulullah SAW memuliakan orang yang mengamalkan amal jariah ataupun meninggalkan tiga perkara yang Rasulullah SAW mengatakan, idza mata al-insanu inqata'a amaluhu kullu illa min thalath. Mati saja seorang insan atau Bani Adam, putus dengan dunia kecuali tiga yang tidak putus. Pertama, al-ilmu yuntafa'u bih,
ilmu yang bermanfaat, maka rajin-rajinlah menuntut ilmu. Yang kedua, amal jariah, maka carilah ilmu, carilah harta supaya dapat diinfakkan, kita meneruskan amal jariah setelah kita wafat. Yang ketiga, anak yang soleh yang mendoakannya. Bagaimana kita mempunyai anak soleh, ingin memiliki anak yang soleh, kalau kita tak punya ilmu, maka pelajarilah ilmu, menuntut ilmu itu wajib supaya kita dapat menyelamatkan pertama keluarga kita dan insya-Allah umat Nabi Muhammad SAW kalau kita mampu. Saya rasa setakat ini dulu, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan dapat memberi manfaat kepada semua pecinta ilmu, pecinta kebenaran dan orang-orang beriman. Aqulu qawli hadza, astaghfirullah li wa lakum, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.